Chini tako David Mora Singh 5 तारिख 7 मास 2025 iPhone simi Agartala ni simi akolmani tini ongka 10 तारिख tini ongka pani sagot soika hingke bo Delhi o hamai thanai bini apayo kono juta kwrwi apai buksa obo haike je bo thangui tongo hingke chwng bono bini thangtani hamtani bo baksa logi rok mephang chwng nogo tongphong chwng bono support khaina nango joto chwng je tiprasa hingjaknai rok ta hingke bo tiprasa ni bagui se bo kok sanani bagui bo hemai thango yapai buksa khe hingke bo bini logi onek borok kangma bono logi rokha chwng to tahini sanai logi rok manliya haifang chung bono support khai tongo hingke sini je tiprasa rok joto bono bini dukhu kosto ngnai kisimisa bono chubachu khaijadi chwngbo khai tongo ta hingke bo chini tiprasa rok ni bagui kok sanani bai se bo yapai buksa hamai thangmani ba oboni bagui je comment hamya hamya khainai rok uansukdi tani bai no comment hamya khai bo tani bai thangka abo joto no uansukui nai di uansukai joto saimanai bo sudo bini saichung bini faida ni bagui bo thangya joto tiprasa rok ni bagui se bo thango bo haike yapai buksa hamai nung tongmani amo deprive no tewa se revive khaigei mannani bagui boni tini ni choba hingke u choba go jara nai tongnai nogo asok tongnai jara politician nungthung jara common people nungthung they have to come and join us and each and every citizen of Tripura being a Tiprasa they should support to David Mora Singh hakena sungmu tini phaigi bono support khaina bagui phayo jeni bibinno official samung tongmani bisingo phano जों तिनी ताखुक डेभिड मुरा सिंहनि सामुंनो जाजागै बिनि नाहर मुनो जाजागै जों तिनी सापर्ट खाइफैयो हामबाय जतनो अनखापनि तिप्रासा रokno joto support khai dichini ताखुक डेभिड मुरा सिंह